Төрдүс медалга Роман Цыпандин итальянеһы кытта туста таҕыста. Маны бэрт түргэн чаҕылхай тустуу буолуоҕа. Так, Роман Саманы эмиэ аллаха бэлэмнэнэрдии бэлэмнэнэн кыайардыы оҥостон кэлбитэ. Онтон кыайар настройкалаах даҕаны. Уже убайдара үс мэдээли аҕаллылар кыһыл көмүс. Бу бүтэһик кыһыл көмүскэ, төрдүс кыһыл көмүскэ барда. Дьин онтон кыһыл көмүскэ хас да киһи тустуохтаах. Владимир, Владимир Данилов Адольф Зегер убайын кытта Зегердин тустан тахан кыаттарын иккис буолла. Онтон Николай Босиков бу бүтэһигэр таххыахтаах. Холобура, кыайан кэбиспиттэрэ 5-6 көмүс да баар буолан хаалыан сөп этэ. Так, итальянецтар онтон этиллибитин курдук тентон тустуу кинилэргэ баар, баарынан баар. Ол гынан баран европейскай тустуу уонна кинилэр эҥэрдэрин тустуулара быдан биһиттэн төрүт атын тустуулаахтар эбит эмиэ. Биһиэнэ буолар эмиэ төрүт атын тустуулардаахпыт. Холобура урукку тустуук уолаттар үчүгэйдик атахтыыллар даҕаны, тэбэллэр даҕаны, быраҕаллар даҕаны, партера да партерга да куһаҕаннык үлэлээбэттэр. Онон билигин тренердэргэ мин тоһоҕолоон этэбин, урукку сахаҕа тустуутун, хапсаҕайгытын умнуман, барытын үөрэттиэххэ наада. Ол гынан баран бэйэ тустуута бэйэ тустуута эһэптэ, бэйэ оскуолата бэйэ оскуолата. Онон хапсаҕайга оҥоһуллар, атаҕынан үлэлиир балаһыанньалары төрүт умнубакка, биһи баллара кыра уолаттар кытта үлэлиир тренердэр онно күүскэ болҕомтобутун ууруохтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ биһи холобура илиибитинэн көмүс кыайбат буоллахпытына атаххын подключайдаатаххына атаххын үлэлэтэххинэ төрүт омук тустууктар мин уже иккистэн туһуннаҕым дии аан дойду уонна урукту элбэхтик тустубутум ону атаххынан түбэһиннэринэн атаххынан көмөлөһөннөрүн туһуннаххына төрүт киһи любой киһини кыайын сөп оннук тулланытар оннук интириэһин так Рома ити корпуһуттан тутуста Так, хамантан дьэ кини таптыыр албыстара хас даҕаны иһибилин анараа түөрт тардан баран ити саннынан олуйан илиинэн маннык туора охсон бэбэтэрэ атаҕар олуйан кочерга пүйүөн кочергалаата саннынан аһа. Тэ уонна хаманна чистай ууран баран Роман Сапанин бу кыһыл көмүһүнэн бэйэтигэр олоҕор биир саамай үчүгэй кэрэ бэлиэ бэлэҕи оҥоһунна. Ол курдук Аммалар бэйэлэрин атын улуустан сылдьар уолларыгар УАЗик машинанан бэлэхтээбиттэрэ. Бу аан дойду чемпиона буолбутугар чиэстээннэр. Роман кыайан таҕыста. Дьэ бу Николай Петрович Босиков аатырбыт Виктор Баймеевтыын таххан туста сылдьар. Дьиҥинэ мантан куттаммакка тустубута эбитэ буоллар, киһи таах чарапчыланан көмүс туһугар өлөрдүү да тустуохха баар этэ. Ол гынан баран биһи киһибит иккис миэстэнэн доһуйбут курдук буолан хаалбыта. Төрүт тустуу тугун албастарын көрдөрөн туста сатаабата. Онтон уруккута бу Виктор Баймиевы биһиги тустууктарбыт, мин тренерим Никитин Андреевич Халдеев, Максим Тихонов, Алексей Атлаһов, Вячеслав Карпов, Семен Марфунов төрүт тулуппат киһилэр этэ. Наар постоянно кыайар, наар сахаларга бастаппыт киһи. Ол гынан баран манна саханы кыайан эмиэ аччахай астынан барбыта. Уонна улаханнык эмиэ дойдутугар баран улаханнык чиэстэммит этэ Виктор Майбеев. Туох буряттар уосанан бу чемпионакка хата тустубуттара? Бу чемпионакка буряттар үс киһи кыттыбыта, онтон биирдэрэ эрэ мэдээлгэ киирбэтэ. Виктор Баймиев бу туста сылдьар киһи бэйэтин группатыгар, бэйэтин ыйааһыныгар 65-тэргэ ыла аан дойду чемпиона буолла. Уонна онтон иккис киһилэрэ Мунко Сыдыпов мин ыйааһыммар анараа группаттан таххан немецкэ мин ити хотторбут немецпэр 9 бииргэ кыаттаран иккис миэстэ буолла. Онон үчүгэй сыана буолла дии кинилэргэ үс киһиттэн икки көмүс икки медаль диэн сыаната. Кыра сылдьаммын бу Виктор Байбеевка мин тустан турабын. Төрүт эдэр сылдьаммын институкка үөрэнэ оччолорго тустуунан саҥа дьарыктанар этим. Онон биир, биир баалынан хоттон турабын. Онон кыаттарбыт балаһыанньам диэн атахха киирэн истэхпинэ ити хаҥас илиитинэн тоһуйа диэр илиитинэн харахха анньан турар. Онно биир баалалар ылан турар. Ол гынан баран ол тустууга Тубаттан сылдьар маастар Аржак диэҥҥэ кыаттаран хаалбыта. Мин буолар кинини чистай кыайаммын ол ыйааһыҥҥа, ол күрэхтэһиигэ Бииктэр Баймеев бастаан турар, мин иккис буолан турабын, ол Аржак үһүс буолан турар. Онон мин киниэхэ кэнники бүтэһик тустуута этэ. Мин кини өрө таххытыгар биирдэ туһалаан турабын. Бу ити уруобун ити уура сылдьар диэтили. Итинэн киһи атахха киирэн истэҕинэ киһини харахха тоһуйааччы. Тустууктарга инник биллибэт туохтар баар буолааччылар. Биллибэт. Холобура, Байбал Пинигин диэнэ киһини көрөн олордоххо наар торкуттан тыын сирин хаайан оннук маннык кыра доргутуулаах буолааччы. Оннук малаһыанньалар онтон иһин түбэҕэн шубункалар иннэр оннуктар манныктар тоһуйан биэрээһиннэр иннэр диэн бааллар эбитэ. Ол гынан баран мен хайтар оннук тустууну эмиэ сөбүлээбэппин. Уопсайынан тустууга тэн киһи көтүтүн убаастаһар ордук үчүгэй. Эн кыаттаран да таххыбыт, кыайан да таххыбыт буоллаххына онтон киһигин үчүгэйдик илии тутуһан, үчүгэйдик туохтаан, көбүөртэн үчүгэйдик атаарсан таххыахтааххын. Ол чааһыгар баас биһи оннукка уже үөрэммит уонна ол тугун школатын ылбыт уонна этикетин тутуһар дьоммут холобура хаһан даҕаны кыыһырсан охсуһан тахыбакка. Ити партартан киһибитин сүнньүн хаайан илиитин тутан сүнньүн баттаан икки балга тутаһатар. Дьэ кыайыы уже манна буолар буолла уже кыһыл көмүс куоппута билиннэ. Виктор Баймиев ама мантан биэриэ дуо? Оннооҕор биир баалы биэрэн баран урукка иҥин араас аатырбыт дьоннорго биэрбэт этэ. Бу хойуус халта иһигэр киирбит киһи урук кынньаан туста сылдьар. Урукку хойуус күүстээх тустуктарыгар. Тутаһатар биһиги оттон эмиэ дьигинэ төлө махсан куотан таххалыахтааҕын ама тутуһан маҕатар илиитин да ыыппат. Итинтэн эргийэ таххан киһи куонтурдаан иһин эрийэн бээтигэр таккыахха баар этэ хамсаан бээтин накрывайдаан. Оннук балаһыанньа дьигинэ баар ээ. Таах сытардаар мөхсөн хамсаан бытан тахан халыан сөп этэ. Владимир Данилов таххаары турар көмүскэ дьэ тустуу манан бүттэ. Биһигибит хотторон иккис буолла Виктор Мобеев бастаата уонна бүтүһүгэ оттон аҕыйах момент награждения. Николай Рожин аан дойду чемпиона буолан маны дигини бу салдаммыт чиэстээппит эбит оҕолор биһиги киһибитигэр дьоһун бэлэх оҥоруохха баар этэ оттон тигинэн оҥоһуллар балаһыанньа баар буолла аан дойду чемпиона буолар диэн иккис киһинэн буолла аан дойду чемпиона Уус Алдантан. Массыына да ыларыгар хаччынан көмөлөһөн да туоҕар да көмөлөспүт ол киһибит санаата күүстээх буолуо этэ. Тем более бэйэбит киһи буолла. Венгер иккис буолла, Германия киһитэ үһүс буолла. Онтон балаһыанньатыгар оҥоһуллан хаалбатах буолла дии. Так, Юрий Андреев эмиэ улууһугар улаханнык чиэстэннэ. Сураҕа эмиэ машина биэрбиттэр үһү. Онтон бу киһи достойнай киһи. Билигин бэйэтин улууһугар отдел управления, управление ыччакка, туризмҥа уонна спорка управление начальнига. Онтон үлэлиир үөһүгэр сылдьар киһи. Саха Республикатын былааҕын кэтэн турар дуу? Саха Республика былааҕын сүгэн турар. Онон бу Виктор Байбеевпыт, Николай Бедрис Босиковпыт тураллар. Киһибит кыра быппыкаайык киһибит ол көрдө пьедесталга да көрдөххө буолбат диэн. Биһиги иккис ступеньга туран почти тэҥ оҕустар. Эмиэ Роман Сыпанин курдук чөҥөчөх курдук киһи. Так, ньиэмэс айылҕаттан туохтаах киһи. Чэ, уонна бу финал Саха сирин сборная хамаандата медаллаах киирэн бүтэһигэр турабыт. Так, ол былаахтаах оттотугар, оттон оттотугар былааҕа суох эбит билигин. Былаахпытын ол таһаардыбыт, Саха сирин былааҕа. Паал Пинигин билигин илиигитин көтөҕүн диэн ким манныгы миэстэни ол илиилэрин көтөхтүлэр. Түөрт көмүс Сыпаандин Роман көтөхтө, бастакы Баһылай Уваров, Так, Николай Рожин, Юрий Андреев иккис миэстэлэр көтөйүөхтэрэ илиилэрин бу көтөҕөн эрэллэр. Онон бүһү үһүс миэстэлэр. Инни түөрт киһи дохосту. Мона да финал оһуокай. Аан дойду туохха ветераннарга самбоҕа чемпиона Владимир Данилов таһарар ити бэргэһэлээх ити таххан эрэр былаахтаһыгар хаамаһыллар. Дагестанецтар киирэллэр, ол кэнниттэн омуктар, американецтар киирэннэр үҥкүүлэһиэхтэрэ. Дьэ, Анатолий Николаевич, биэриибит бу бүтэн эрэр. Эн бу биэриинэн сибээстээн түмүккэ кылгастык тугу этиэҥ? Дьэ, мин түмүкпэр хаамай тоһоҕолоон диэн билигин бары үлэлии сылдьар бэйэм көлүөнэ уонна бэйэм үөрэппит эдэр тренердэрбэр бары Ону-маны былдьаспакка, аат былдьаспакка эрэ, бэйэни туораспакка эрэ үчүгэй эйэ дэмнээхтик үлэлиэхэйин диэн, оннук-маннык киирсии диэн суох буолуохтаах. Ити мин бэйэм өттүбүттэн киирбит өттүбэр хомолтобун этэбин уонна кэккэ бэйэм табаарыстарбар буолбут суоллары этэбин. Иккис суолум буоллар, хаман истэн олорооччу бары ыччат, спорду таптааччылар оҕолоргутун бу кырдьар саастарыгар ылы спорка уһуйун диэн этэбин. Онон үһүс балаһыанньабын биһиги улууспут баһылыга. Кини аппараата, уопсайынан тэрилтэлэр салайааччылара бу Бороҕоммут центрыгар үчүгэй спортивнай база, үчүгэй спортивнай зала тутарга туох бааргытын ууран бу эдэр ыччаттаргытыгар, эдэр спортсменнарга уонна инникитин тахыахтара диэҥҥит үчүгэй бэлэх оҥороҥҥут спортзал туттараргыт буоллар диэн баҕалаахпын.